Hi guys, lamsogo nok jotono ani kwtal vlog o. Mutrwi si kaham khe maya, mwkhra rokni bagwi kaham khe thusi maya, tin saka chwng gurung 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 khe lalai laimani si kaham khe thumaya wngo. Hinkhe tak mungsa samung khlai ya kho swkang ani kasle kuphur omo miya phuru pai twi phimani ta holi thwngnai hinwi, hinkhe ang to holi rok thwngliya, hinkhe o kasle bo ani kisa tight wngo phaima kungo, hinkhe swlai nasinai hi tongo ta, hinkhe tabuk bono kasle swlai naigrano. Elei mui rok pura swnaina bailaha, tabuk khe omono sungsinai. Hinkhe ang khe to o ano pangkas a hinwi nao, haiphano ang ano aswk siniya ble hinkhe dukandar no bo, oi dukandar hwnjagwi o a phalaino bo swngani lachima hai wngo, hinkhe ba swngliya haino omono rodi hi yaksi kaiwi 50 takani toi phimani, 50 takani le aswkno mano. Hinkhe tabuk omono sungrang do, pura ready si. Karai bo boksajak. Tini khe tamo hai khe si ri nai na sibo scarf no. Tamo bo kaisa hai khe nukjagwi tong haya de, waisa pom hai rok twiwi loi kwrwi bwla hinkhe ba. O tungphla o hi bisingo inner kaisa si hinkhe ba. Nirok si hombai na hinkhe ba. Bisiri ma khe phailang kha o bwrwi hi. Hinkhe ba hakhe ri twi nal haka. Tungphlawi tongo oro Assam-o kwswk kwchang liya. O swkango hinkhe kwchang ha do, watwi phai phuru hinkhe kwchango, watwi thak pai ha hinkhe tungphlago. Alu rok, tomato rok no swkang kisa mophungwi nawi, aro soirok hata last o. Tini khe a kisa se nasio 50 takani, paiya bo lachima hai wnglangmani, 50 taka rokni waisa pa paijaya hinkhe ba. Tamani bagwi hinkhe tini si chawi pura pairogwi manwi mwnwi huwi kwlangwi thangna nango hinkhe ba tini nogo thangnai hinkhe ba haini bagwi 50 takani paina haka lachilangmani si. Hinkhe toktwi no hinkhe baja serwi twlangwi thangnai ta manwi khe dawi train no chawani omo bread bai khe chawani yang hinkhe thuma se bachaya kho yang bisna rok bo ulto pulto. Wngjak hinkhe bag rok thung chuina baijak hi ready si thungna. Yang watwi bo phai tongo kisa se se tak toktwi sergrano. Ei. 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 Basa di. Ei. Tamsuk thuma. Dai thangya de nwng nogo tini? Ha? He. Thangya da? Tamsuk thuma se. Basa di. He. Basa di. Dale mwkhang phunukla. Dale. Mwkhang phunuk de. Hakhe yaka hakhe tei sman hakhe tong di. Hakhe tong di ta na. Bwswk chwla naithogwi tong. Bwswk chwla naithogwi tong. Chwla naithogwi tong. Mwkhang guguli guguli khe. Guguli guguli khe. Bwswk chwla naithogwi tong. Hai, ai basa khe kwtwi. Sengkhari rok lok tong baila hamble, rari. Sengkhari rok lok tong baila ha. Basa, o, nokha gurungwi tong ha. Khwnaya de, gurung rung, gurung rung, tini bai khe thangnai. Ha? Tini bai khe thangnai? Ha? Sengkhari rok lok tong baila ho nini. Rasidi. Yang rok kolom kolom mang tong bai ha. Khwchai rok kwchak mang kwchak mang tong baila ha. Tiri ba rasidi. Kare khai ta. Ang thangliya, ani dol rok bo na ble hinkhe borokno roi rohor sinai asle. Good morning. ये लो। ओए, मेरा ये टाइट हुआ। ओ, इधर, इधर। हाँ। जाओ, जाओ। ओ, आंटी को बोलना, 200 वाला लेगा। वो ये चेंज करके। ये नहीं लेगा, ऐसे बोलना। और वो नहीं मानने से कॉल करना, हाँ। हाँ, नहीं जाएगा। Tata, bye bye. जाओ, जाओ। हाँ। Ee, mwkhra. Naidi mwkhra bangmani pata sasiti oro jaga o. Kaisa kaisa wngmani mwkhra akar bai mani. Naidi yang khe thwk selai tongo. Bwsarok khe phai tong bala. Choloi kho phai tong bala. Abo ang tin saka sing se thang bai nai do. Akasi phai bai o kwbangma. Naidi line line khe phai tong bala do. Bangmani ta ang tin saka sing thangnai khe borok. Akasi mwtwrwi maya koi ai hwnkhe. Borokni lama sing haya. Bangmani haliya. Bwswk kwbangma. Le borokni lama hamani. Hey, basa si de, hey. Ai, tuma se thuma lang bo. Hoi. Happy Holi se ma thwngli yang le tini. Tini gari ma yang nai dati ma thangnai niya de. Hai khe cab book khai di. Rang gari ma yang nai tini Holi ni. Bui joto sawo. Hai ma dati thangnai. Buino Happy Holi rok thwng rwya khe tini rok nogo thangnai rok hin musuk jagwi. Train ticket rok thango. Hai phano agini din kwrwi kha tabuk jugal di jaiti. Chwla halangma se naigra le. Tabuk si chwng hinkhe morning ni breakfast khlainai. Miya phuru toha pengjak bai sungwi rwmani pasta no chabai maliya hinkhe ba toha hinkhe cha bo dudh bo tongkho hinkhe ba cha khlai laha ta. Abo hinkhe twi rok tukuwi akongwi ready wng pai laha. Chini 1ta ni train. Haiphano kisa daiti kuk thangwi tongwi sinai tini Holi ya diba hinkhe traffic rok jam wngnai hinwi. Ang dol rok bwswk jolijagwi tongpai kha Holi thwngya hinwi borok bai baksa Holi thwngliya hinwi jolijagwi tongpai sio. Borok scooty bai twi rwnai hinwi sao. Haiphano thasnai chwng gari bai no chini chwng. Aya, singsana abo hwnkhe jugalwi tong. Hakhe thangsinai ang swk. Train o thangnai ta. Thang tonglai laha tabuk hinkhe. Borok chwngno odik tong rwnai phu baja jora. Dol rok. Ani khasi friend, khasi bo hwnkhe khasiya. Hi bolo. Kalai laha. Tata. Tata. Tabuk hwnkhe chwng Guwahati ni Paltan Bazar o sokphai laha. Twma bo mo kwthwi de. Na kwthwi rok twlangma rok le nugwi tongla. Ba, mo nungwi se. Mo nungwi se, tisa deher. Borok ni wngmani twmang nang kha. Gari o ang bahai. Video कर रहा है? हाँ। हाँ? Oh, vlog, vlog. एक नंबर में लगा है ना? Sokphai laha chwng train station o. जब ट्रेन आ गया तो पता चलेगा। हाँ, बोलेगा। 1 बजे। बोल देगा। है ट्रेन, एक है ट्रेन। वो माइक से बोल देगा। हाँ, हाँ। 1 बजे में सिर्फ 1 मिनट। Number platform. ধন্যবাদ। May I have your attention, please? 056. ए, कहाँ जाओगे? Guwahati Agartala special. कहाँ? Is standing. ओ, घर जाएगा। घर जाएगा, घर। Thank you. Ai, rong rong nang bale nin kasliya. Omo S1, chini bo se S4. Seat naithok naithok. Maha. Borani. Tola ma khe sakamo. मेरा तो इधर नहीं, मेरा सबसे last. 7. Dri, side rok, side khaikhe dri. Aram tola hai ya do. Yakung sa si bupra jak ta. Side upper. Chana. Chwng kwtwi sama ror ma paper. Rote, rote, rote darao. Rote, rote bhi. Nungnai jemo. Ulo de nungna. Mani bwsa kulo ha. Thui bachai si tabuk si pra pra khe. Ang tabuk khe ani seat o achuk ha saka o. Hingke chini train teisa khe cholinai laha, tabuk 12:52 baji tongo, hingke 1:50 ni train ta chini, hingke teisa khe cholinai laha, hingke chwng ekta ni train kaha hingke phuaini 4ta o Agartala o sogwinai, Agartala rail station o. Hingke tabuk tei kunu khlaijaknai kwrwi kha, train o no tongnai, train o no. Oro no chawi ma tongsinai, hingke lemo hingke o chini company ni sir bai rwjakmani o jaga tei chwng malaimani ebo chini company ni chini kotor ta chini bo bai rwjakmani chwng train o baksa wngkha hingke ba eta omono chawi tei ang bo tei phaijak tongo kwbangma hingke ang. Train ni, train o mairok cha muchungya. Thokjakya ang train ni mairok no twi bai twi bai wngjago. Tabuk khe horni bwsta baji tongma 8ta. Biryani chalai tong. Watwi phai tongo ho. Wngkha watwi phai tongo ha. Thumang thumang bokhorok sabai na. Lage, chana gorom lage, boil chana lage, mosla lage, boil chana. Waisa bai Agartala ni rail station o khwna phuaio malai laisina. Good night jotono, thuguna tabuk teisa. The next morning. Phung kaham jotono no, hinkhe tabuk hinkhe chwng sokphailaha Agartala rail station o, tabuk 4ta baji tongo, hinkhe ang khe mwkhang sui tabuk nongkhanai oroni thuwi se mungsa siliya. Chwla naithogwi tongo mwkhang rok. Thulangmani se bo. Siliya, aswk khe tabuk sokphaikha. 30 minute swkang sokphaijak chwng. Tamni se swkang sokphaikha. Abo se, abo se. Mwkhang rok tok khlai tongbaila ha. Abo se ang alarm rwjak do. Hello. Oi, chwng sokphaikha le. Ba, horni bagwi o watwi bagwi train speed rwkha na. Bo je thuka ta, jinda last go thuka. Train le pura bathagwi se, bui le pura okrwi se thangbaikha. Hain mangni mangtham se tongsi o. Ang bai thujak. Yang train ni khorang bai alarm rwjak phano tis tis khnaya. O horo watwi ba khabla. Hingke aboni bagwi train speed da. Tis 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 khnaya. Joto nongkhabai se, joto nongkhabai paijak. Abo se tamo kiring kiring pungma hai o train bagwi khorang khnaya da alarm rwjak. Hingke bwsai ni naima se alarm pungwi tongo. Hingke haino kheljak khe ta buino ongkhamani abo se kuru kara kuru kara wngwi tongwi tomjani. Hingke ang oro o je apps o habwi naikhe ta train bo jaga hinwi abo se Agartala hinwi rwjak o maio hinwi wa pung pung abo se borok naisingma se sera thujak twi thaskhe. Hingke ko chwng tabuk nogo thanai ta ko nogo thangwi tai tongo. sobai khe ba. Thwini le hamlai. Hinkhe tabuk hinkhe chwng direct nogo thangsinai, ani bwsaini nogo thangnai ta swkang. Boni pore ani nogo beraiya thangnai. Hinkhe ko dara bo sokphaijak, chwngno naphaiyani hi. Hinkhe tabuk ang gari o thuwi thangsinai do, hinkhe ani tini vlog aswk wngsinai.